Wah, ada banyak kaki. Kira-kira kaki dari hewan apa saja ini ya? Penasaran? Sebelum kita lanjut, like dan subscribe channel ini ya. Fondan merupakan bahan untuk menghias kue, bersifat elastis dan mudah dibentuk, seperti Play-Doh. Fondan bisa dimakan loh, Kit. Mari kita mulai belajar. Kita mulai dengan yang pertama. Ini adalah zebra. Zebra seperti kuda, tapi di tubuhnya memiliki garis-garis hitam dan putih. Selanjutnya adalah, ya, lucu kan? Ini adalah koala. Koala banyak menghabiskan waktunya hanya untuk makan dan tidur. Dia termasuk hewan pemalas loh, Kit. Jangan ditiru ya. Nah, berikutnya ada, ya, siapa ini? Jerapah. Ini nih, jerapah lehernya panjang. Jerapah termasuk hewan tertinggi di dunia loh, Kit. Wow. Lalu kita lanjut ke, ya, gajah. Ingat ya, yang ada belalainya ini namanya gajah. Mungkin ini masih gajah baby ya. Masih belum keluar gadingnya. Kita lanjut lagi. Ya, harimau. Bulu harimau memiliki loreng. Dia seperti kucing, tapi sangat besar loh, Kit. Takut nggak? Dan yang terakhir adalah, ya, si raja hutan. Tidak lain adalah singa. Lucu kan? Semua ini terbuat dari fondan. Bisa dimakan loh.